ib tsoom nkauj muam los yog ib tsoom ntxhais sawv daws. Hnub no kuj muaj caij los yog muaj sij hawm me ntsis me ntsis yuav los tham pem. Daim video no yuav hais coob coob mus rau ib tsoom ntxhais uas tsis muaj niam muaj txiv xwb. Peb ib tsoom tub los yog ib tsoom ntxhais uas muaj niam muaj txiv lawm, nej tsis zam pis los mloog yom, nej los mloog ua chaw rau nej meem txom nej los yog nej yuav npau taws xwb. Kuv qhia pom ib tsoom ntxhais uas mus ua lub neej txom txom nyem siab ntsws los yog uas ua neej nrog lub kua muag xwb. Yog li hnub no kuv thiaj tham pem me ntsis me ntsis pub rau peb ib tsoom me ntxhais los yog ib tsoom me muam ua kev kawm rau nej. Yog li ntawd hnub no yuav los tham sob lus hais tias mob hnub no zoo tshaj mob tag ib sim na yom. Yog li ntawd sob lus no yuav los tham hais tias yog yuav muaj ib tug hluas nraug, xus mus hais tias yus yog ib tug ntxhais na yom, es yuav muaj ib tug me hluas nraug es yus nyiam nyiam nws kawg tab sis tus hluas nraug ntawd nws tsis tshua nyiam yus los yog nws tsis tuag siab tag rau yus. Tab sis ntawm yus ne yus ho nyiam nws tag tag lub siab li lawm na yom. Peb cov txiv neej hnub no kuv yuav qhia rau nej cov muam hais tias yog ntawm peb cov txiv neej yog peb tsis nyiam nej tag tag peb lub siab ces peb yuav nej los los peb yeej lam yuav xwb no na. Yog pis pais tau ces peb yeej tsis yuav nej li os, tab sis xus mus hais tias xuas plaub lauj los yog muaj tej qho lauj es cas pis yuav xwb lauj no ces peb kuj lam yuav thiab. Tab sis yog peb lam yuav xwb no ces peb yeej hlub nej tsis ti txha nkaus li tej laus pheej hais na. Yog li xus mus hais tias koj muaj ib tug hluas nraug nej sib sib hlub, noj ua ke, pw ua ke, nyob ua ke los tau ntev niaj ntau xyoo, tab sis tus neeg uas koj hlub thiab los yog tus hluas nraug uas koj hlub ntawd nws, koj ntsia zoo li nws tsis tshua tuag siab rau koj tag tag. Ntawm koj mas koj yeej nyiam nws tag tag li lawm, koj yeej xav tias yuav xwb, tab sis koj tus hluas nraug ntawd nws ho xav tau hais tias thaum nws xav toob kas koj ces nws nkaus nyiam koj heev heev. Tab sis dhau kiag qhov uas nws ntawd ces nws zoo li uas tsuag kiag lawm na yom. Ces kuv qhia rau nej cov muam hais tias tej tus neeg zoo no tsis txhob nkim lub sij hawm yom. Thov hais li ntawd, xus mus hais tias koj nyiam nyiam nws koj cia li txhom nws yuav no xav yom, los yog caum nws mus yuav nws ua nws tus poj niam no xav. Ces li pas tas kuv hais ntawd peb cov txiv neej ces tsuas lam yuav no na. Thaum lam yuav tuaj lawm no ces peb yuav tsis hlub nej kom kawg kawg, kawg kawg li peb lub siab na yom. Rau qhov nej cov poj niam ces los nrog peb nyob lawm ces yuav muaj me tub me nyuam lauj, ua liaj ua teb lauj tej no yom, peb cov nyob rau ib sab na yom, ces yuav khwv khwv tuaj, ces yus ib ce los kuj ho tsis zoo li thaum hluas nkauj thiab lauj na. Ces ua rau peb cov txiv neej ntawd nws thiaj li muaj lub siab ua phem rau nej zuj zus ib qho zuj zus tuaj na yom. Rau qhov ho hais li ntawd no mas muaj tej tug los yog muaj tej tug muam yom, nws ua lub neej vim hais tias nws tsis xaiv tus tias nws nyiam nws xwb, nws tsuas xaiv tus tias nws nyiam xwb na yom. Yog nws nyiam xwb no ces mus yuav ces yuav mus poob nkeeb qhais kuv hais no no na. Ces lawv hlub nej los lawv yeej hlub tsis mus tsis los li, kom nrauj nej los lawv yeej tsis nrauj li thiab no na. Ces yuav muab nej khuam ntab khuam ntuv li yam dab tsi os nyob puag saum ib nta ntuj poob los tsis txog av, mus los tsis txog saum ntuj, khuam cia lawm xwb no yom. Ces kev hlub ntawm peb txiv neej thiab nej los yog kev sib hlub ntawm txij nkawm no mas, yog hais tias koj yeej nyiam kuv kawg, kuv nyiam koj tiag tiag li lawm no ces khub niam txiv los yog khub txij nkawm ntawd ua lub neej yeej tsis nyuaj siab npaum li cas thiab na. Koj ua los koj ntshai tsam kuv xav li cas rau koj, kuv ua los kuv kuv yeej xav hais tias ntshe tsam ib ntsis koj xav li cas rau kuv lawm no ces nws yog nyob tau koj siab lug. Tab sis yog hais tias koj tsis xaiv li, koj lam tau lam yuav tus uas koj nyiam xwb, koj tsis paub txog hais tias lawv puas nyiam yus na yom, yus tsis xav tias nyiam lawv es caum lawv xwb, lawv tuaj tham ib ob hmo ces caum lawv xwb no ces koj xum mob siab hnub no. Zoo tshaj qhov koj yuav mob siab los yog koj yuav uv nws mus kom tag koj tiam me neej no. Tau kuv hais ntawd, yog koj tsis mob siab hnub no ces koj caum kiag nws mus yuav ne yom. Koj nyiam nws koj caum kiag nws mus yuav los yog koj ham vib thi txhom kiag nws ua koj tus txiv na, ces nws kuj lam yuav koj thiab. Peb cov txiv neej yom, peb txhaum lawm peb kuj lam yuav thiab. Tab sis peb yuav koj los peb yeej tsis hlub koj tiag tiag li na. Khwv tau ib pob nyiaj los yuav tsis pub rau koj khaws no yom. Khwv tau ib pob me nyiaj ntau npaum li cas los peb tsis pub koj khaws na. Peb mus dab tsi los peb yuav tsis qhia rau koj tias peb mus qhov no npaum no hnub peb mam los. Hais lus rau nej los xaiv tej lo lus uas mob mob hais xwb no na. Hais lus rau nej los yeej hais tau tej lo uas tsis muag nthav li yom, nej tej lo hais li yom, hais tej lo mob mob nej xwb no ces kuv thiaj hais rau nej cov ua muam hais tias yog yus nyiam lawv xwb, lawv tsis nyiam yus, ces xum mob siab hnub no, tsis txhob xum mob siab mus tag ib sim neej. Txiv neej tseem tshuav coob coob, tsis yog tag rau nws. Yus maj mam xaiv, maj mam yuav. Yus ib tiam neej tsis yog li ib pliag los yog ib ntsis xwb yom. Yuav txiv hnub no lawm ces yog tag nrho ib sim me neej. Tseem zoo thiab tsis zoo los yeej tau sib uv mus li no na. Yog thaum uas tsis zoo lawm no ces yus sib nrauj sib tso los los yuav tsis tau lub npe ua hluas nkauj los yog nkauj xwb no lawm yom, yuav tau lub npe poj nrauj no ces lub npe ntawd yuav nyob nrog yus. Txawm hais tias mus ib nyuag pliag los yog ib nyuag tag kis ob nyuag tag kis xwb los yeej tau lub npe tsis zoo nrog yus lawm. Kheev pom ib co me muam los yog me ntxhais mus ua lub neej na yom. Li pas tas hais ntawd, tsis yog xaiv hais tias nws nyiam yus thiab li mam yuav, ho cia li xaiv tias yus nyiam nws xwb no ces mus ua lub neej li kuv hais na. Mus tau tus txij tus nkawm ntawd los nws khwv nyiaj tau li cas los nws tsis qhia li yom. Ua lub siab zais ntshis xwb tsis qhia tag lub siab rau yus tus ua niam tsev. Yus hnov nws lo lus zoo ces yog hnov thaum uas nws toob kas yus xwb yom. Dhau plaws ntawd ces tsuas hnov cem li cem lawm xwb na. Ces nej cov ua muam uas sam sim yuav pib lub neej los yog yuav mus ua neej lawm yav tom ntej, nej txhob maj maj hais tias ntshe txiv neej yuav tag rau tus no lauj, yog tsis tau ntshe yuav mus haus tshuaj noj tshuaj kom tuag mus lauj no yom. Qhov no neeg hauv ntiaj teb los yog peb cov txiv neej los yog txov txiv neej tseem tshuav coob coob. Tus zoo tseem muaj, tus nyiam koj tseem muaj yom. Tsis yog hais tias koj nyiam nws xwb nws ces cia li caum yuav ua kom tau. Neeg tseem tshuav coob coob, tseem dhau nws lawm los mob siab los kawg ib ob hlis ib ob hnub xwb, dhau qhov ntawd mus ces yeej tsis mob npaum cas lawm. Rau qhov peb tshwm sim los ua ib zaug neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no tsuas muaj ib zaug los yog tsuas muaj ib tiam rau yus xwb. Tsis hais nej cov poj niam los yog peb cov txiv neej yeej xav kom tau tus txij tus nkawm los yog ib txij nkawm sib sib hlub, koj hlub kuv kom kawg kawg, kuv hlub koj kom tag tag, thiaj li yuav tsim nyog los ua ib zaug neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no los yog thiaj li yuav tsim nyog tshwm sim los ua ib tug tib neeg no yom. Kuv yeej xav tau lawm tias tsis hais nej tsis hais peb yeej xav mus tib yam. Tsis hais poj niam los txiv neej los ua ib zaug neeg xwb, dhau plaws no mus ces nyias laus nyias tag yom. Ces nyias yuav mus nyias thiab, xav yuav mus nyob zoo li cas yus tsis paub yom. Yog li ntawd, thiaj li xav hais tias maj mam xaiv maj mam yuav zoo dua qhov mob siab yom. Peb ua tshwm sim ua tib neeg nyob ho rau lub qab ntuj khwb los yog ua ib sim neej no, nws tsuas yog muaj peb lub sij hawm los yog muaj peb hnub lom zem rau peb tshwm sim xwb yom. Hnub ib yog hnub peb tshwm sim los ua neeg, tej niam tej txiv lawv zoo siab hu plig tej ntawd. Hnub ob yog hnub yus yuav poj yuav sev, yus xaiv txij xaiv nkawm, yog yus rooj tshoob rooj kos, hnub no yus zoo siab tshaj plaws. Hnub kawg yog hnub yus rov qab nruam sim mus, rov qab ncaim lub ntiaj teb, tso lub ntiaj teb tshav ntuj nrig no nyob rau saum yaj ceeb no yom. Yog li ntawd, yog peb tshwm sim los ua ib zaug neeg xwb, peb ho tsis txawj xaiv txoj niag kev uas zoo rau peb, ces zoo li peb yuav tsis tsim nyog los yog peb yuav tsis paub txog hais tias tib neeg sib hlub yog nws zoo li cas, los yog yus tus txij tus nkawm thiab yus no kev sib hlub nws zoo li cas. Yog yus tau tus txij tus nkawm tsis hlub yus lawm ces tag nrho ib sim ib tiam yus tsis hnov lo lus zoo ntawm txiv neej, los yog yus yuav tsis paub txog hais tias txij nkawm sib hlub yog zoo li cas, yus tsuas yog lam uv, lam zoo li lub loj cas os, txawb rau ntawd, thaum lawv muaj nqaij ces lawv yeej tsuav mus li xwb no yom. Yog li nej ib tsoom ntxhais ib tsoom me muam sam sim yuav mus ua lub neej lawm yav tom ntej, thiaj li hais li no rau nej, kuj tsis hais kom txhua leej txhua tus, tab sis tej tug uas tsis muaj niam muaj txiv qhia los yog tej tug uas xav tsis tau txog no yom. Tej zaum nej ib txhia me muam nej kuj xav tias ua ib zaug neeg xwb, yus xaiv tus kom yus nyiam nyiam nws mam li yuav no yom. Tab sis nej puas paub txog hais tias ntawm nws ne, nws puas yuav tuag siab rau nej na? Yog hais tias nws nyiam nyiam yus, yus nyiam nyiam nws li lawm no mas zoo xwb xwb, 100 percent ces yeej yuav zoo xwb na. Yog niam txiv txij nkawm sib sib hlub sib sib nyiam mam li sib yuav ces kuv ntseeg tau lawm hais tias kom nws ua phem ces yeej tsis muaj hnub phem li na, tab sis kom nws yuav tso yuav nrauj ces yeej tsis muaj li, kuv xav lawm. Tab sis tej thaum sib tsa sib ceg me ntsis me ntsis mas yeej yuav muaj thiab, rau qhov ua ib zaug niam txiv lawm tej thaum yeej yuav muaj kev sib cav sib ceg me ntsis me ntsis, los koj yuav ua yuam kev me ntsis me ntsis, kuv yuav ua yuam kev rau koj me ntsis me ntsis los yeej muaj qhov hais tias zam txim tau ne yom. Yog thaum uas nej sib sib hlub ua nkauj ua nraug yeej sib sib nyiam li mam sib yuav ces yeej muaj qhov zam txim tau rau koj rau kuv na, kuv ntseeg ntawd. Rau qhov tias yus yeej yog tus yus nyiam nyiam lawm yus mam yuav, ho koj los yeej yog nyiam nyiam kuv koj mam yuav, kuv los nyiam nyiam koj kuv mam yuav no ces tej thaum yus muaj tej qhov uas yuam kev me ntsis los nws yeej zam txim tau pub rau yus. Ho tej thaum nws ua yam txhaum me ntsis los yus yeej chim chim los yus yeej zam txim pub tau rau nws thiab no na. Ces yog cov sib sib hlub mas nws yeej mus li no, yog cov uas lam yuav xwb no ces txhob ua txhaum xwb os, txhob ua phiv xwb, yog txhob ua yuam kev xwb. Yog hnub twg yus ib nyuag yuam kev me ntsis lawm ces nws yeej cem yus kom yus nyob tsis tau li no yom. Yog li ntawd sob lus no muab tham me ntsis me ntsis sib txuam pes daws rau hauv no rau nej ib tsoom me muam, tus uas tsis tau paub txog los yog tus uas tsis muaj niam muaj txiv qhia, nej lam mloog ua txoj kev kawm rau nej, yam lub qhov rooj los yog yam txoj kev os ib nyuag tho me me rau koj kom koj ceeb hais tias zoo li cas na. Coj mus tej qho zoo los ho coj mus khaws coj lub neej lawm yav tom ntej, tej qho ho tsis zoo los kuj mloog ua kev lom zem.